Уотум тыкпатах да красота манна туохпун холбуохтаах этим дии. Сейчас. Итинник кэргэнэрбэр оҥосторбор красотаабын тэрийэрбэр күн-дьыл баранан диэбит курдук да С Рождеством ким эрэ киирэн олорор, наачы ыксал-тиэтэл быыһынан оҥостуу, сүүрүү-көтүү. Мгм. Олохпут барыта биһиэнэ оннук диэбит курдук. Ээ, Гуля. Привет. Наконец-то я холбонон эрэбин баһылаах туһуохт. Короче, камин аллараа уотун көрдөрүөхтээх этим даҕаны. Көстүбэт эбитчэ буоллун. Рождество диэн темаҕа чүмэчим баар главное ол. Аха. Дьэ бүгүн манна хайдах эрэ наһаа красотатык тахсыахпын баҕарбытым. Чэ оҥостун да оҥостун. Манна табаарыстардаахпын игин аллара. Түттүрүм игин көстүбэттэр эмиэ бурдук. Дорооболорон, индиэн курдук да. Аха, дьон холбонуор диэри баарым көстүбэт эбиччэ турдум онно. Приветтерин. Алдьархай дьэ тиэмэ бөҕөтүн толкуйдаммытым даҕаны хатаан эмиэ атын походу туох кутуллан кэлэринэн эмиэ аһа кэнники көрөр көрөөччүлэрбэр бэйэбин билиһиннэриим мин Туйаара Жиркова диэммин оҕоһун да оҕоһун буолабын да имэрин да имэрин Туйаара Жиркова диэммин Уус Алдантан хаҥарабын бүгүн ой тохсунньу сэттэ күнэ Ороһооспо күнэ Саҥа дьыл түбүгэ, табыга дьэ арыычча намыраан диэбит курдук дии. Кэлэн баран арыычча намыраан эрэбит. Аһа, уонна оттон бу бүгүн Рождествонан сибээстээн дьиҥэр бэҕэһээ пятницаҕа тахсыахтаах этим, онутун ыалдьыттар да кэлбиттэрэ. Аһа, уонна ыалдьыттар баалларынан аһаа оттон прямой эфирдаахпын эйин диэбэт былаам дьыбатта дии. Оттон бэйэм бэйэбэр хотуммун, бэйэм бэйэбэр тойоммун, аһаа, хойутуохпун да сөп, прямойдуохпун да сөп, прямойдаамыахпын да сөп диэбит курдук дии. Маннык оттон Көҥүл Боотур буолан олорбутум номнуо оттон төрдүс сыла ааста. Туох диэн, бүгүн оттон Рождество, уоссунан бу Саҥа дьыл, сыл түмүгэ, саҥа сыл былааннаныыта, били баҕа санааларгын этинии, бу сылбын хайдах түмүктээтим, тугу гынным, тугум кыайтарда, тугум кыайтарбата, туох ситиһиилээхпиний. Уопсайынан бу Академия успех вместе мин манна Баарым. Холобура да, үлэ үлэни-хамнаһы обычнай бу бюджет үлэтин хаалларан туран, элбэх оҕолоох ийэ буолан туран, наһаа ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьан, били эмискэ баҕайы интернет-проекка баран хаалбытым, оттон элбэх киһини соһуппута. Соһуппута уонна оттон бэйэм даҕаны соһуйбутум гынан баран оттон оннук буолуохтаах эбит диэн да уонна буоллаҕына уопсайынан син биир дьон билигин холобур төлүүлээбиппит ыраатта элбээн эрэбит элбиибит кэҥиибит ону оттон дьон өйдөөбөт балаһыанньата иһин биир оттон баар ханна барыаҕай иһин биир баар өссө били биһиги тыаттан үлэлиир иҥ буоллахпыт дии тыаттан үлэлиибит инньэ гынан буоллаҕына тыа дьоно бу дэриэбинэ дьоно өйдөөбөттөр куттаналлар ылсыахтарын баҕара-баҕара куттаналлар ол сахха буоллаҕына биһи саҕалыырбытыгар интернет бизнес интернет проект диэн наһаа. маннык өссө кутталлаахтык иһиллэр этэ уонна өссө үлэтиттэн уурайбыт үһү диэн да кутталлаахтык иһиллэр этэ. Ол хакка пандемия диэн суох этэ, коронавирус диэн суох этэ. Онлайн үөрэх, онлайн үлэ иһин билигин холобура обычнай курдук дии. Онтон биһи саҕалыырбытыгар буоллаҕына суох этэ. Пандемия. Инньэ гынан буоллаҕына, олох башы били ыраас халлаан ортотугар этиҥ эппитин курдук балаһыанньа буолбута. Уонна буоллаҕына, оттон куруутун кэпсиирим курдук ол барыта дьылҕа ыйааҕынан, айыылар, таҥаралар көмөлөрүнэн оннук буолбута, балаһыанньа барыта оннук олорон биэрбитэ. Уонна ол тоҕо мин оннук баран хаалбыппыный диэн тоҕо диэтэр баҕа санаа туһугар дии. Баҕа санаа туһугар уопсайынан Туох диэн Киһи баҕа санаа туһугар олох наһаа хорсуннук туруулаһыахтаах уонна эрдээхтик хардыылыахтаах, ыарахаттан чаҕыйбакка, толлубакка бардар баран иһиэхтээх, бардар баран иһиэхтээх эбит сэ. Ытырдаары гынным. Мгм. Ону буоллаҕына, мин ол кэмҥэ төннөн кэлэбин уонна бу билиҥҥи мэйиибинэн сыаналыыр буоллаҕым дии, 4 сыл анараа өттүнээҕини. Онно буоллаҕына, кырдьык наһаа куттал баар этэ. Аһа, билигин холобура, куттанар дьоннор бааллар дии. Бу интернет проектартан, араас ити саҥаттан хаҥаттан куттаныы диэн дии, сонунтан куттаныы, инновацияттан куттаныы диэн да дьон туох диэҕэй диэнтэн куттаныы хайдах эрэ маннык саллаллар уонна син биир бу проект үлэлээх туох даҕаны мээнэ халлаантан буор босхо түһэн кэлбэт эн бэйэҕин элбэхтик биэрдэххинэ дьоҥҥо элбэхтик көмөлөстөххүнэ Ол аата отдавать диэн дии бэйэҕиттэн биэрдэххинэ, биэрдэххинэ, энергияҕын биэрдэххинэ биирдэ бу үөһэттэн көмө кэлэр диэбит курдук онно били баҕа санааларын дьэ туолан киирэн бараллар. Аһа, куйаар сокуона оннук эбит. Эн бэйэҕиттэн биэрэҕин, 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 оччоҕуна биирдэ төннөн кэлэр. Ону били ол биэрэр диэн тыл иһигэр туох баары? Ол биэрэр диэн тыл иһигэр Кутталы кыайыы баар, сүрэҕэлдьээһини кыайыы баар, бэйэбит сүрэҕэлдьиибит да үлэлиэхпитин үчүгэйин билэбит. Кырдьык чахчы ситиспит дьону көрөбүт, бу көрө сылдьабыт, бу тута сылдьабыт да уонна сүрэҕэлдьиибит уонна туох били урукку бюджет үлэтиттэн холобура куттанаммыт тохтообоппут игин диэбит курдук да сибин саҕан хамсаныылары оҥорон испэппит эбэтэр буоллаҕына били мэйиибит маннык кырата бэт буолан туора аҕыйах паай туора хамсаныыны оҥордубут табыллыбата Бүттэ, бүттүбүт, хабыллан хаалабыт. Ээ, бу миэнэ буотах эбит, бу хымыйа эбит диэн да мин туох баар биричиинэни барытын булан киирэн бараллар. Ол кини куһаҕаныттан, мин эрэ үчүгэйбин кини куһаҕаныттан хатамматым, кини маннык диэбэтэҕэ кэмигэр аха, ол иһин хатамматым диэн да. Аха, мин буллаҕына били куттаҕас куобахчаан хата куттаҕас куобахчаан, акаарычаан куобахчаан диэбит курдук хата Баран испиппин, баран испиппин, баран испиппин һэ. Аһаа. Оннук курдук эрдээхтик баран иһиэххэ наада эбит уонна ол түмүгэр дии бу 4 сыл үлэлээбитим түмүгэр холобура бу ровно ахсынньыга сыл бүтэһик ыйыгар дьэ улахан бу академиябыт улахан мероприятиетыгар наһаа үчүгэйдик элбэх халыҥ хамаанданан бараммыт дьону соһутан да үчүгэй сонуннардаах тиийэн кэһии бөҕөлөрдөөх тиийэн, бэлэх-туһах уопсайынан бу академияҕа махталбытын биллэрэн Андрей Артуровичпытыгар бу биһи наставникпытыгар этиэхтээхпитин этэн дии кэллибит уонна буоллаҕына Онно холобура мин испэр олох муҥура суох дьолго дьол этэ. Оттон билигин да санаатахпына дьоллонобун. Аһа, олох просто били нууччалыы эттэххэ ликование диэн дии. Астыныы, дуоһуйуу, үлэттэн дуоһуйуу, просто били хас эмит хос гына түүннэринэн бу мин түүннэри утуйбатаҕым, элбэх киһиттэн Саҥараллыбытым, көхсүбүттэн саҥаралларын харах оннооҕор харахтарыттан көрөммүн билэбин да обсуждайдыы олороллорун иһин сэнэбили тулуйбутум. Холобура, алҕастары оҥоро-оҥоробун, онтон куттаммаккабын баран испитим да, бэйэбин сыаналанан, ырыҥалаан көрө-көрөбүн анализ оҥоро-оҥоро баран испитим. Элбэх хомойууну игин билбитим игин ол турукка олох тэҥнэммэт буоллаҕа дии. Холобура Аны туран буоллаҕына маннык диэн баар эбит сөп это баар буоллаҕа дии холобура хаччынан кээмэйдэммэт дьол диэн. Холобура дьолу киһи хаччынан кыайан кээмэйдээбэт буоллаҕа дии. Киһи бу маннык сатаан быһаарабын да суохтугусунан Урут мин манныгы билбэт этим холобура дьол дьол туругар итинник олохтон астыныы, дуоһуйуу диэни билбэт этим. Бу академияҕа кэлэн бараммын, онно үлэлээн бараммын олох биллим уонна буллаҕына били наһаа грубайдык иһиллиэ гынан баран били чтобы маннык түргэнник өйдөнөр курдук оргазм оргазм жизни диэбит курдук. Үлэттэн олох муҥутуур дуоһуйууну ылыы уонна билигин бу анализтанан көрөбүн ол ити буоллаҕына түмүк буолбатах ити буоллаҕына саҕаланыы диэн да онно холобура астынаан дуоһуйаан манньыйаан баран дьэ ол мин оннук гыммыппын дьэ олох мин наһаа үчүгэйбин маладьыаспын диир кыах суох төһөнөн холобура киһи маннык үрдүк таһымҥа Бэйэн мэйиигинэн таххан иһэҕин, бэйэн мэйиигинэн тахсан иһэҕин, оччонон эппиэтинэһин үрдээн иһэр буоллаҕа дии. Өссө бэйэҕиттэн ирдиирин уонна ону өссө үлэлиэхтээх, оҥоруохтаах үлэн өссө элбиир. Онтон эмиэ чаҕыйбакка баран иһиэхпит буоллаҕа дии. Батта дии. Биһи холобура урут мин миссия диэн тылы вообще да өйдөөбөт этим. Аха. Миссиябын булбут дьоллоох киһибин иин диэтэхтэринэ эйин моя миссия иин диэтэхтэринэ эйин вообще ханан эрэ кулгаах таһынан ааһар буоллаҕа дии. Билигин холобура миссиябын толору өйдөөн олоробун. Аны буоллаҕына хаһан эрэ чыычаах мэйии диэн эфир оҥоро сылдьыбытым. Ол буоллаҕына уолтата диэн бедное мышление диэн да мин хаһан эрэ аан бастаан саҕалыырбар холобура оҥорбут ситиһиилэрим хайдах эрэ наһаа астынар дуоһуйар дуоһуйбут ситиһиилэрим материальнай баайалар һэ наһаа аны билигин санаатахпына хайдах эрэ кыра баайа курдуктар Ааһа, барыгытын Рождествонан кыргыттар. Кыра баайа курдуктар. Ону дьигинэтэ буоллаҕына, ону эмиэ обесценивай, ону эмиэ сыаналыахха наада. Холобура, кыра ситиһииттэн киһи үөрэн баран эмиэ аныгыскы ситиһиигэр били бу манна кэлэн бу кып-кыраҕа олорон хаалбаккаҕын мин олох дьэ оннук атыыластым, маннык гынным, олох мин олох курутуойбун иин диэн олорон хаалбакка эрэ уже ол ситиһии кэтэҕэр салгыы өссө ситиһиигэ тиийиэхтээхпин, онтон өссө тиийиэхтээхпин, онтон өссө тиийиэхтээхпин диэн олох маннык бара турар буоллаҕа дии. Бара турар эбит сөп. Ол хахха буоллаҕына дьэ мин ол туох эрэ массыына атласпыппыт дуу, туох эрэ гына күлэ санаам кэлэ Ремонт оҥорбуппун, инде академия кэсээ да кэсээ буолар этим. Дьэ олохтоох даҕаны олох дьоллоно дьоллоно аһа путешествие барбытым иһин дьиэбит курдук да на самом деле дьиҥинитэ кимиэхэ эрэ ол кыра баайы буоллаҕа дии. Миэхэ оччолорго олох просто вау эффектаах баайы олох туора улахан олох били хайаны суулларбыт космический хараабыл туппут курдук сананар этим һэ. Аны туран буоллаҕына, тоол барыта иһин биир бииртэн биир маннык сыалларбын миэхэ наһаа улахан сыаллар буолаа дии. Ону ол сыалларбын ситиһэн астынан, онтон мин кыайар эбиппин ээ, мин сатыыр эбиппин ээ, маннык гыннахпына сатанар эбит, маннык гыннахпына кыаллар эбит диэн киһиэхэ маннык туох киирэр, эрэл киирэр буолла бэйэтигэр. Дии, эрэл киирэр олох мин сыыспатахпын, сатанна диэн да, ким эрэ били одобрение хайаатахтарына олох онтон өссө үөрэн да, онтон били эмиэ төһөнөн элбэх киһиэхэ көмөлөһөҕүн, Аны ол сыалын ситиһиллибит буолар, онтон бу былаанын ситиһиллибит буолар, онтон бу былаанын ситиһиллибит буолар. Ол курдук холобура маннык бэйэҕэр эрэл үөскээн олох бile туох даҕаны олох ыллыы, туойа, чэпчэкитик үлэлиир хамсыыр буолар буоллаҕын дии. Онон буоллаҕына били бэйэни кыайан сүрэҕэлдьээбэккэ дьон туох диэҕэй диэн санаабакка санаммакка, бүөлэнэн кэбиспэккэ, куттанан салыбырыы олорбокко да олох наһаа эрдээхтик хардыылаан иһиэххэ наада эбит баҕа санаа туһугар. Уопсайынан оттон академияҕа эрэ диэн буолбатах, уопсайынан олоххо. Биһиги били Андрей Артуровичпыт наам били тугу мэйиини көрдөрөрбүт да маннык мэйии. Киһи барыта маннык олоҕун бэйэтэ оҥостор, ол оҥосторбутугар биһи мэйиибит улахан суолтаналар буоллаҕа дии. Ону биһи өйдөөбөт эбиппит. По крайней мере мин өйдөөбөт эбиппин урут. Бу мэйии кыаҕын биһиги сатаан өйдөөбөт эбиппит, ылыммат эбиппит хайдах эрэ били кыыл уровеньыгар диэбит курдук да бүгүн тугу аһыыбытый? Сылаас дьиэни оҥостуу бүттэ всё ол баар буоллаҕына баар диэбит курдук дьол диэбит курдук да дьол да диэни дьэ инник кыра баҕайынан сыаналыыр эбиппит холобура. Ону мин туохтан хайаатым диэһэм, анчаҕайын өйдөммүппүн эбит кыдьыктыы кыдьыктыы өйдөммүт эбиппин аһа. Так тохсунньу үһүгэр били сахалыы уйулҕаһыт күн Боотурумнаҕа практикаҕа бараһарыттым дии. Туох Балайдаттан бэйэбин кытта үлэлэстим, бэйэбин биллим-көрдүм, дьэ туохтаатым диэн тиийбитим оттон син биир билигин даҕаны үлэлэһэр баар эбит, конечно, эһэп да. Хайдах киһи бартын билиэҕэй, көрүөҕэй, билии, көрүү диэн оттон муҥутуур муҥура суох бара турдаҕа дии. Анчахайын бэйэм үүммүт эбиппин, улааппыт эбиппин, үүммүт эбиппин, мэйиим суоратым хойдубут эбит диэн сыаналанан кэллим. Холобура, ол Күн Боотуровна специалист буолан туран биһиэхэ маны бөлөххө диэн лекцияҕа турдаҕына барытын бэйэбинэн аһардыммыт курдук эбиппин. Эп ити арааһынай туохтары уйулҕа хайдах хамсыырын, тоҕо оннугун, тоҕо манныгын диэн ити ырытан, анализтаан ол били токкоолоһор токкоолоһон быһаарарын алдьархайын өйдүүр буолбут эбиппин. Уонна барыта ол мин нөҥүө ааспыт эбит. Инньэ гынан били биир долгуҥҥа сүө баайдык олох өйдөһө олордубут. Күн Боотуровналыын уонна былаана наһаа хайаатым. Бу Күн Боотуровнаны дьон бары ити курдук истэн, ылынан, олохторун тупсарыахтарын олох тупсарыыта диэн киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах ээ. Бу мэйии үлэтиттэн иин тутулуктаах буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына онно кини холобур специалист быһыытынан көмөлөһөн маннык эн баҕа санааҕар, эн баҕалаах олоххор, эн били толкуй толкуйдуур, били ыралыыр санааларгын түргэнник олоххо киирэригэр специалист быһыытынан наһаа үчүгдүк көмөлөһөр. Аһа. Онон буоллаҕына, холобура, итинник специалистарга сылдьартан дьоннор кыбысталлар. Аһа, туох эрэ диэхтэрэ диэн эмиэ накаастаах да баҕайы. Туох эрэ диэхтэрэ, били психологка тиийбит үһү диэн да, дьиҥэр психология диэн оттон маннык били салаата буолунай буоллаҕа дии. Психология диэн уопсай улахан аата, онтон ол психотерапевт туох эрэ туох-туох диэн эбит. Арааһа элбэх итиннэ. Буолунай араастаах. Били быраастар тугунан арахсаллар диэн специализациянан ол курдук арахсаллар. Детский психолог диэн да ол курдук ону холоро кини бу биһиэхэ именно биһиги менталитеппытынан хахалар бэйэбит өйдөбүлбүтүнэн хахалыы-махалыы туох даҕаны били ыарахан термина терминнара гин суох үчүгэй бааты быһаарар. Киһи киһи өйдүүр. Мгм. Уонна бастаан аан бастаан ол 20 сыллаахха билсибит, кэпсэппит Күн Боотуровнан буолбатах, эбэтэр бэйэм маннык арыычча хайааппын быһыылаах, хайда эрэ өссө хайдыбыт, хайда эрэ бэйэтигэр өссө уверенный буолбут, дьоҥҥо тиэрдэр өссө сатаабыт диэн да, оннук тиэмэ сыаналаан кэллим. Наһаа үчүгэй хомойуох иһин бороҕоттор Уус Алдаҥҥа бу бороҕоҥҥо тахса сылдьыбыта. Мин наһаа элбэх киһи кэлэрэ буолуо дии санаабытым. Онтугайым буоллаҕына оттон өйдөөбөттөрүттэн да буолуо уонна оттон бириэмэбит даҕаны били оруобуна саҥа дьыл кэнниттэн дии. Онтон ол эбэтэр буоллаҕына били саамай дьэ саамай олох киниэхэ наадыйар саамай-саамай били сүрэхтэринэн, быардарынан, өйдөрүнэн, санааларынан бэлэм дьоннор кэлбит кэлбиппит буолуо диэн да киниэхэ уонна ол холобура олох бэлэм киһи атыннык ылынар буоллаҕа дии ол ааһан иһэр курдук киһи курдук буотах буоллаҕа дии баҕар ити кини бу туохха бороҕоҥҥо кэлэн үлэлээн барбыта олох саамай били сүөгэйин сүмэтин били сүөгэйдээх сүмэлээх дьоннор ылынан хааланнар олох били эфиэгэ өссө улахан буолуоҕа баҕар били не количество а качество диэн курдук вот уонна наһаа элбэх холобура били истэн олорор буоллаххытына улуустаргытыгар игин ити ыҥырыаххытын наада эбит хайдах эрэ тэрийэҥҥит кэпсэтэҥҥит дьоҥҥо көмөлөһөн да биллэн турар Бу ол биһиги наставникпыт Андрей Артурович этэрэ кэпсиирэ барыта биир туох кини иһин биир ону этэр уопсай өйдөбүлэ уопсай диэ онтон ол сахалыы уйулҕаһыт быһаарара биһиэхэ холобура олох били сөрүүн сиэгэй курдук киирэр буоллаҕа дьэ инньэ гынан олох ити күн боотурунан олох били Нууччалыы эттэххэ рекомендую да итинниктэри көмөлөһүннэриэххэ наада үлэҕэ-хамнаска, уопсайынан олоххо сыһыаҥҥа иһин. Вот онон бүтэһигэр өссө туох диэтилэр бытта эн били билсэн-көрсөн киирэн баран туох эн психологкын да иһин диэтилэр мин олох хайҕабыл курдук иһиттим аны ааһа хайдар оннук иһин Иһин хайдыбыт эбиппин аһаа. Бастаан ол динаар атаҕастан ылбаттаммыт ытыы соҥуу сылдьар курдук балаһыанньалаах урут наара оннук буоллаҕым дьэ. Билигин буоллаҕына били үлэм-хамнаһым үтүө түмүктэрин көрөммүн, холобура да сыыспатах эбиппин иһин диэн чэ наһаа үчүгэйдик ити ровно сыл бүтэһигэр сыл саҥатыгар ити тохсунньу үс күнүгэр кэлбитэ кинилиин алтыспытым наһаа үчүгэй буолла һэ. Сөп, онто хассыҥы күнүгэр аны хассыҥы күнүгэр аны ол Күн Боотуромна аҕа билсибит кыргыттарбын кытта бэйэбит күн кыргыттара диэн кулууптаах это кулууп диэн түмсүүлээхпит Онуттан эрдэттэн олох ахсынньы эрдэттэн ахсынньы саҥатыгар уже былааннаммыппыт саҥа дьылга көрсүөхпүт диэммит ол көрсүһүүбүт ровно төрдүс төрдүс чыһыылаҕа буолла һэ онтон үһүс чыһыылаҕа ол күн Боотуровнаны көрсөбүн төрдүс чыһыылаҕа ол кыргыттарбын кытта көрсөбүн Табагинский мыс диэн наһаа туристическай комплекс баар эбит, дьиэлэр-уоттар бааллар эбит, онно тиийэммит биир дьиэни арендаламмыт хоннубут. Олох били биир темалаах буоллахпыт дии, биир темалаахпыт. Уонна буоллаҕына били бэйэбит күлсэбит ээ. Эмиэ маннык бэйэбит тугу иһитиспиппитин, хайдах тугу үлэлээбиппитин, туох түмүккэ кэлбиппитин игин ырытыстыбыт онно буоллаҕына били бастаан аан бастаан Күн Боотуромнааҕы көрсөр көрсөрбүтүнээҕэр билигин олох атын сирэй-харах буолан олоробут, атын тыл-өс буолан олоробут, атын эмоция буолан олоробут эбит сөп. Хата эрэ маннык үлэ таах хаалбатах диэн. Инньэ гынан олох астынан, дуоһуйан, аҕай тарҕастыбыт. Уонна оттон ити сырыылар түмүктэригэр мин өссө олох маннык бile ынырык олус уверенный, ынырык диэн сыыһа аҕынным. Олус бэйэбэр эрэлим өссө күүһүрдэ диэн Олох өссө үлэлиэх-хамсыах санаам кэллэ уонна аны туран төһөнөн билэҕин даҕаны соччонон билбэтин элбээн иһэр курдук чугасына били интэриэс бөҕөтө хайда да туох азарт киирэр били астынаргыттан, дуоһуйаргыттан өссө миин туох кэтэһэрий диэн уонна буоллаҕына бу күннэргэ оттон сыаналанан, анализтанан былааннары уһурунуу, бу быйылгы былааҥҥа тугуй диэн да уонна уопсайынан сурунуу тематыгар баҕа санааны толорууга сурунуу наһаа улахан оруолу ылар. Наһаа улахан оруолу ылар. Сурумматаххына, барыта били маннык туман быыһыгар ханна эрэ олох ханна эрэ олох били сэттэ үйэ анараа өттүгэр диэбит курдук дуу ханна эрэ били манна мээнэ сылдьар дии. Онтон били чуолкай суруннаххына, ол аата буоллаҕына аптаах палочка диэн баар. Бу аптаах палочкабыт бу. Дьэ уонна хоруйабыт. Махтала эмиэ хоруйабыт, былааммытын эмиэ хоруйабыт. Кыра буоллун, улахан буоллун да, хайдах хатыыргынан олох күн аайы. Баара суоҕа манна уонча мүнүүтэ олороллор. Онон олох кыргыттар сурунарга үөрэнин, бу кырдьык оҕо оонньуута буолбатах. Бэрт боростуой эрээри, курдук эрээри олох аптаах действие, аптаах туох дьайыы диэн да. Манна ол кыргыттар холобура кэпсииллэр буоллаҕа дии. Мин оннук хорунтум, туолбута игин диэн. Итинник история наһаа элбэх. Уонна били ороһооспо буоларынан сибээстээн олох чудо курдук. Чудо, дьикти. Дьиктитик туолан кэлэр. Онон онтугайгыттан олох бэлээмэ иһин кычкалана кычкалана билээмэ манан ханан эрэ хайыыр кычкалатар ол суруммутун туолбута. Онуттан научнай быһаарыылар бааллар, онно буллаҕына били нейрон холбонон кэлэр эбит дии. Нейроннар диэн биһи мэйибитигэр холбонон кэлэллэр эбит. Сурун, сурунарбытыгар уже били саныыбыт, бастаан ханыыбыт, таах мээнэ салгыҥҥа сылдьар, онтон били харахпытыгар оҥорон көрөбүт, баҕарабыт, сүрэхпит күүскэ тэбэн кэлээр да, эппит-сииммит барыта үлэлээн кэлэр, били үтүөр уубут көтүөр диэри да баҕаһаны онтон хоруйабыт, онно бу быччыҥмыт холбонор, бу визуализация визуал холбонор да, Харахпытынан көрөбүт, быччыҥмыт үлэлиир, сүрэхпит үлэлиир, хааммыт үлэлиир диэн мэйиибит холбонор, онно була нейроннар үөскүүллэр эбит. Һэп, онтон ол нейроннар үөскүүллэр били воображениеҕар уже хараххар көрөҥҥүн номнуо уже маннык куйаарга туолдаҕын эбит сигнал диэк уже баар курдук. Ону мин атыылаһыаҕым, гыныаҕым, оҥоруоҕум диэн буолбакка, уже баар курдук суруйаҕын эбит. Ити Брайан Трейси биһи наставникпыт Андрей Артурович наставника Брайан Трейси техниката ди. Тэтиник техника оттон арааһынай били интерпретациянан биэрэллэр һэ. Арааһынайдан били холобура биир хоһоону биир ырыаны араастаан ыллар ол курдук гынан баран хаамай сүрүнэ диэн били сурунуу Онтуйбут ону аптаах курдук туолан иһиэхтээх. Ааспыкка кэпсээбитим дии били мин хаһан эрэ хоруммут били умна ааспыт тугум туол бэйэм да билбэппин туолан кэлбитэ диэн наһаа дьиибэ дии. Уоннаттан наһаа элбэхтэ кэпсиибин гынан баран чудо буоллаҕа дии. Рождествоны холобура. Туол баҕаһынааны аһа кырдьык суруммутум ээ. Ол ааспыкка кэпсээм аҕа истээччилэриим бааллара буолуо вдруг то кэнники да көрүөхтэрэ да хаһан эрэ хаһан эрэ мин хаҥардыы ыал буолан олорон иһэммин кэргэммэр саа бэлэхтиэхпин баҕарбытым онтугайба хоруйбутум маамабар шуба кэргэммэр саа биһиэнэ материальный баайы кыайк хата буолла хайда баарадан аха индиижи хоруйбутум ону өссө Кэргэммэр эппиппэр итэҕэйбэтэҕэ вообще улуйбут диэбит курдук да онтон буоллаҕына чэ ол маамабыт юбилейыгар бииргэ төрөөбүттэр буоламмыт кыттыһаммыт шуба бэлэхтээппит ол олоххо киирбитэ оччолорго олох шуба бэлэхтиир диэн олох туора олох туохтан массыына бэлэхтээбит курдук этэ онтон ол саа оннук дьэ хаалбыта Гынан ба хоргулуннаа дии. Онтон быйыл эмискэ баҕайы түөбүт бэйэм да билбэппинэн туолан хаалла иһэн. Папабыт юбилейнай саа буолла, онно буоллаҕына хаччы мустум, буолуохтаах биллэр булаа маннык биэриэм, маннык биэриэм диим. Хаччы мустум, онтуйум буоллаҕына били сэрии буолан хаал, ээ это туох абааһы били Украина балаһыанньа буолан хаалла. Туох эрэ дефолт буолар үһү, туох эрэ буолар үһү, дьэ олох хаччы уларыйар үһү, туох да суох буолар үһү, сыана барыта ыарыыр үһү, инньэ олох паника бөҕө буолбуппут дии. Ол туох биллэриллээтин кытта аһа куттал бөҕө ону били урут укка өттүгэр эмиэ оннук боль баар этэ буоллаҕа дии биһи хаччы холобура хаччы уларыйыытыгар баарбыт этэ буолла биһи тоҕуһун сыллардаахха дии дефолт диэн буолбутабыт да ол онно оннук били опыттаах уже оннук уай оннук буолара булуйаамна диэн да били пачканан олох хаччылар хаалан хаалбыттара дии. Аһаа, пачканан хаччылар, кумааҕы хаччылар хаалан хаалбыттар. мээнэ били дьон үйэтин сааһын тухары муспут хаччыта оннук хаалан хаалбыта дии. Ону мин илэ харахпынан көрбүтүм, кимнээх киэнэ оннук хаалбытын. Олох маннык мөһөөччүгүнэн тута сылдьаллар этэ. Инньэ гынан били ону көрбүт буоламмын куттал киирдэҕэ дьэ уай диэбит курдук эмиэ оннук буола бу хаччым сыыһа диэбит курдук туһата суох буолар буолла диэммин эрдэ төрөөбүт күнүн биэрэн кэспитим ону то заветный суумабар тиийбэтэҕим гынан баран биэрэн кэспитим уонна бэйэм эппитим чэ ону тылас диэммин атын тугу эттэҕим дии ону тылаһарым буоллар диэбитим киип сразу ылла даҕаны сразу саалабын диэт Тугу эмиэ атын эмиэ саҥа саалаах этэ, гынан баран туох эрэ атын саа эмиэ баҕара сылдьар эбит. Ээ, ону ол урукку саата мин мин санаабар саҥа буоллаҕа дии, саҥа саҥа саалааххын кытта инниин буоллаҕына, уох мин маннык баҕарабын диэн. Дьэ ол баҕалаах саатын ыллаҕа. Онтон аҕыйах күн буолан бараммын дошло. Ол хайа хаһан эрэ оннук суруммутуҥ дии диэн. Аһаа, оннук туолан хаалбыта наһаа дьикти дии. Бэйэм да билбэппин. Уонна ол блокноппун көйдьө сатаабытым. Булбатаҕым. Быраҕыллыбыт буоллаҕа диэргэ. Аны туран буоллаҕына биир чудо буоллаҕына ровно бу саҥа дьылга сыһыаран эттэхпинэ да ити хас били Сочига барыам иннинэ на новогодняя Москва диэн ырыалаах этим дии. Оҕо эрдэхпиттэн олох мечтам, баҕа санаам тоҕо эрэ олох новогодняя Москва кыһыл болуоссат буоллар новогодняя Москва диэбит курдуктар. Ханна эрэ кинигэҕэ айан ханна эрэ көрбүтүм буолуо, ымсыыран хаалбыппын. Онтукайым былаана олох туолбатаҕа били улахан олохпор. Олох туолбатаҕа, туолар да состояниета суох этэ, и не смеешь мечтать да. Ону буллаҕына Дьэ, били, бэйэбэр хаатар туолбатах былааны оҕобор туоллун диэн былы иэскэ киирэ-киирэ улахан кыыһы ыыта сылдьыбыппыт новогодняя били Москва кылааһынан бөлөҕүнэн баран ыллаан кэлбиттэрэ да дьэ бэйэм туом баҕа баҕа санаабын оҕом толордо диэбит курдук дьэ оннук санаалаах ырыттаҕым дии онтон буоллаҕына Били бу академия кэлэн баран дьэ бастакы улахан сыалым-соругум ол кредиттары хабыы диэн этэ, улахан иэстэри хабыы диэн этэ. Онтуйбун сабан бараммын дьэ ол бэйэм ол путешествие барда. Ханна ол баҕалаах Черный муорабар дуу, Новогодняя Москва дуу, дьэ оҥосто аһарыттахпына Новогодняя Москва диэммин быһаарыныы ылыммыппын кэнниттэн ол же улахан кыыһым арай Мама мин Москваҕа барар буоллум диэн турда. Инньэ гынан хаччыбыт онно барда. Мунньуммут хаччым онно барда. Чэ сөп буоллун, чэ мин бачча академиялаах киһи өссө мунньунаммын өссө да барыаҕым иһин диэн чэ наһаа туохтаабаккабын эрэ холобура оҕо баран бырааһынньыктарыгар эмиэ биэрэн кэстим. Саҥа дьыл онно ылла. Ити буоллаҕына былырыын иллэрээ Иллэрээ буоллаҕа дии. Аһаа, онтон буоллаҕына хаччы мунньуна охсобун, аһаа, уже уонна туохха январьга бүтэһигэр февральга дуу Ити Саҥа дьыл кэнниттэн ыйдарга Сочига барабын. Вот ити дааталарбын умнан кэбиспит. Сочига барабын, олох били мечтабын толороммун да уонна кэлэн иһэн транзит через Москву, ону ол порт эрэ буоллаҕа дии. Портка кэлэн баран задержка. Москваҕа задержка буолан хаалла неожиданно. Интинтэй ак Якутия. Өссө тугайдар олох суукка. Аһа, уонна били задержкалаатахтарына туохтууллар эбит гостиницаҕа баран бэйэлэр гостиницаҕа хоннороллор эбит буор босхо да аһаталлар эбит аһа онон наһаа үчүгэй мааны да мааны гостиницаҕа бэйэлэрэ тиэйэн илдьэннэр. Москва биирдэ баар буола түстүм диэбит курдук да дьоннор кыыһырыы бөҕөлөрө. Дьоннор задержка буолбутугар мин былааны үөрэн ырбар дии. Чоччо Москваҕа тиийбит дьоннор аны була ол иннэ кыым ол Москваттан кэлэн баран туох бэлэхтээбитэ били Зумҥа туора скидочная карта бэлэхтээбитэ уонна Москваттан открытка аҕалбыт аны ээ чэ биһи маны хаһан ол туттуохпут диэн баран Наталья угал ууран кэстэхпит дии аха улаханбыт даҕаны аанньа хайбатыбыт диэбит курдук да арай буоллаҕына чэ Москваҕа кэлбит дьоннор быһыытынан Рома Уус Алдан чүөчэтин кытта хоско түстүм Наһаа үчүгэй билистибит, биир баай темалаахпыт, иһин диэбит курдук үчүгэй баайдык экскурсияҕа бардыбыт Москваҕа, только экскурсиябыт ханна площадька бардыбыт. Аһа. Арай тиийбиппит да, новогоднейдарын хомуйа иликтэр. Новогодняя Москва. Кыһыл болуоссат новогоднейынан турар эбит, ол Зумҥа киирбиппит новогоднейынан турар эбит. Аһа, инньэ гынан ол тугум туолан хаалла эмиэ. Бэйэм да билбэппинэн оннук туолан хаалар, короче. Наһаа дьикти буотах да. Чудо же. Аһа. Просто астынан кэлбитим ол инньэ гынан. Вдвойне втройне да ол Сочига сылдьабын новогодний Москва көрөн кэлэбин олох били туох наҕараада курдук дии хайдах эрэ били үөһээттэн айыыларын таҥараларын олох мечтаҕын толорон иһэллэр итинник баҕарыаххын эрэ наада диэн курдук да наһаа үчүгэй бытта Итинник чудалар элбэхтэр. Ону өссө ити наһаа интэриэһинэй биири кэпсиэҕим. Ким бары да сөбүлүүргүт буола Юлия Меньшованы телеведущая диэн мин кинини ити я я сама диэн буотах наедине со всеми диэн передачатын наһаа сөбүлүүр этим урут телевизор көрөр буоллахпына ону көрөр этим оттон тигистэхпинэ оҕолор көрөр эрдэхтэринэ миэхэ телевизоры тигиһиннэрбэттэр даҕаны Аһа, онно ол кини уопсайынан били историялара, кини интервьюрар быһыытынан да, актриса быһыытынан, аа, уопсайынан бэйэтин олоҕун эмиэ наһаа үчүгүйдүк кэпсиир. Э, били эмиэ итэҕэлгэ барбыт игин кэмнэрдээх дии. Ити кими Юлия Меньшованы олох наһаа сөбүлүүбүн сөп. Миэхэ холобура кини интервьюларын истэрим туох бэйэбэр билин наһаа аҕылыйдахпына или бэйэбэр подарок тутуох да оҥостонаары гыннахпына да бэйэбэр астына дуоһуйуу киллэринээри гыннахпына бириэмэлээх буоллахпына Юлия Меньшованы холбуубун уопсайынан Бу YouTube үөскүөҕүттэн олох туох баар додыр диэбит курдук да кини ханан баар даҕаны олох эккирэтэ сылдьан көрөбүн истэбин билигин эмиэ Толгор каналыгар эмиэ баарбын Телеграм каналыгар Инстаграмыгар баар этим онтон Телеграм каналга көспүппүт үчүгэйдик да уруйар үчүгэйдик да кэпсиир үчүгэйдик үчүгэй даҕаны били итэҕэллээх буолан баһылаах оттон өйдөбүллэрэ да оннуктаар да хайдара Наһаа интэриэһинэй оҥостон уонна бэйэтэ шуткалаах, ийэм баайдыы үчүгэй баайдык кэпсиир. Ону киниэхэ наһаа үчүгэй историялаах эмиэ. Урут-урут били туох аҕына тоҕуонус сыллар иһин быһылаах, хаҕаланыыларын диэки быһылаах, били начинающая актриса киинэҕэ уһуллар, уһулла-уһулла били көй дьон уһуллаҕыммыт дии. Онно буоллаҕына Ол наһаа иллэҥэ суох ырыттаҕына, арай туох балтара да туга да продюсера да туохтан бараҥҥын хамнаскын ылаар эрэ диэбит бухгалтерияттан. Ону кини ичи кэпсииринэн мин ону билбэт даҕаны этим диэн да оннук оччо хаччы баарын билбэт да этим оказывается ол киинэҕэ тугу эрэ гыммыппар, оччо хаччыны онно бухгалтерия аахпыт эбит, хамнастаах эбиппин. Мин били начинающая актриса буоламмын улаханнык даҕаны ону аахайбат этим диэн да титилыам буллыам диэһитэн хайаабыт. Тылбакка сылдьыбыт, онтон буоллаҕына барыы буолбутугар били поездка, поеһынан барыы буолбутугар хаччытын ылан баран, чэ условно билэн олох өйдөөбөппүн һэп, чэ 30 тыһыынча диэххэ, 30 тыһыынча хамнас ылбыт, үөрэн-көтөн уонна дьэ били баҕа санаатыгар аны били успейдаабатах, ону поездка киирэн купеҕа олорбут, кинилэр били эрдэ ол киһини кытта сөбүлэспиттэр эбит, ол киһи кини оннугар хамнаһын ылан аҕалан баран били. Поездка олорбут, купеҕа олорбут кэмигэр дьон көрөн турдаҕына хаччытын туттарбыт. Чэ, 30 тыһыынча диэххэ да, условно. Купеҕа соседтара көрөн олорбуттар. Сөп. Дьэ, ону үөрэн-көтөн, били олох били хаһан эрэ, ханнык эрэ маҕаһыыҥҥа көрбүт төлкүттэн атыылаһыахтаах, били мечтайдыыр плащ ылыныам диэн, ол хаччынан ылыныам диэн үөрэн-көтөн айаннаабыт, утуйбут, уһуктубута хаччыта суох уоран ылбыттар. Кыһыйан абырыан иннигэр хайыаҕай, чэ ол чэ соһуччу кэлбит хаччы оннук же курдук соһуччу барда диэн бэйэтигэр туохтаан баран оннук түмүктээн баран эмиэ дальше оннук үлэлии сылдьыбыт. Онтон буллаҕына аны Москваттан Питергэ барар аны үлэ этин оннук балаһыанньа буолбут сөп. Ону буллаҕына вы не поверите диир сөп. Арай туохха киирдим диир. Поездка, купеҕа киирбит уонна буоллаҕына олох даже маннык соһуйбутум диир да туох олорор эбит били олох Санта Санта ким этэй Санта Клаус Оннук бытыктаах, бэлэм оннук били маннык цепочка чаһылаах, пиджактаах, били гынан баран били Санта Клаус таҥаһа эрэ суох гынан баран олох били обраһынан олох Санта Клауһу санатар киһи олорор эбит. Кини айанныыр купетыгар һэ. Олорор эбит, ону кэпсэппиттэр, хайаабыттар, билсибиттэр, оказывается буоллаҕына ханнык эрэ омук киһитэ эбит, баай киһи эбит, туох эрэ чэ проект туох договор туох чэ хайыы сылдьар эбит, Россияҕа кэлэн туох эрэ дьыалатыгар бэйэтин бизнеһин дьыалатыгар сылдьар эбит. Чэ, буну чэ үчүгэй баайдык уол кэпсэтэн, хайаан Юлия бэйэтин наһаа үчүгэй собеседник буолуо буоллаҕа. Икки бэттиилэр диэбит курдук үөрэн-көтөн кэпсэтэн айаннаан тиийбиттэр Питерга уонна буоллаҕына түһэрин саҕана ол киһи буоллаҕына туох диэбит мин эйиэхэ наһаа үчүгэй приятнай оҥоруохпун баҕардым диэн баран мин эйиэхэ подарок биэрэбин диэн баран хаччы биэрбит доллар доллар хас эрэ доллар биэрбит сөп аха ону улаана ээ не ылбаппын иин диэтэҕэ дьэкэ туох иһин туох киһи быһыытынан ылбаппын диэбитигэр олох вообще тем более хаччыны ылбаппын диэн да олох хайдахтан аккаас аккаастыы сатаатым олох күүһүнэн олох биэрдэ диэн туох мин бу миигин маннык короче Өйдөбүл хааларын курдук гына мин эйиэхэ маннык бэйэм санаабыттан диэн олох дьэ туохтаан ол хаччытын олох күүһүнэн кэриэтэ олох били ааҕа турар кини ааҕа аахпыт кинигэтигэр ылан маннык остуол остуол баар буоларбыт да купуйа онно маннык кыбытан олох күүһүнэн ол хаччытын туттаран кэбиспит. Аһа, ону буоллаҕына, я молодая диир, ол доллар эрэ хара мин доллар хас курстааҕын да тугун да билбэппин. Театрга тиийбитим арай маннык обменник баар эбит. Театр аттыгар онно мне интересно стало диир да, онно улахан обменникка тиийэн ол долларын били хайаабыт рубльга хас буоларын. Ону олох олох итэҕэйиэххит суоҕа диир һэ, туохтаабыт. Оруобуна ол били 30 тыһыынчата Ровно копейка в копеечку тахсан кэлбит. Наһаа интэриэһинэй бытта. Олох онтуотун наһаа үчүгэй кэпсиир. Мин мин кэпсээтим диэн боростуой буолар. Соһорҕон көтүппүт да буолуохпун сөп. Уопсай понятиетын эрэ биэрэбин. Ровно ол суума ол уордарбыт хаччытын суумата тахсан кэлбит. Наһаа интэриэһинэй дии. Аһаа. Онтон үчүгэй кэпсиир булан истээрин туох ютубка баар. Ону били ол иннинэ буллаҕына били бэйэтэ эмиэ осознаннай баай киһи буоллаҕа дии. Ити ити случай миэхэ миэхэ тугу үөрэтэрэ буоллар диэн ол били уордарбытын кэнниттэн наар оннук саныы сылдьыбыт эбит. Аһаа, туох туохха эрэ үөрэтээри чэ уруок миэхэ уруок иин диэбит курдук оннук ылына сылдьыбыт, толкуйдуу сылдьыбыт, онтугута буоллаҕына ол этэр туох диэн уопсайынан олоххо чудо диэн баар диэн баар диэн оннук оннук диэн миэхэ буолманнык короче туох өйдөбүл кэлбитэ диир. Онон буоллаҕына, Лаверти чудеса диэн да дьикти диэн баар. Аһа. Кыра оҕо курдук били аһаҕас туох буолуохха наада буолла дии. Итэҕэйэр да, биһи бараххаттар били олох олох ыарахаттарыгар оҕустаран, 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 оҕустаран олор дөйдөр дөйөн диэбит курдук олох дөйө аалан баран сылдьабытчы. Аспыт таҥаспыт эрэ баар бу сылаас сиэбит эрэ баар буолар диир курдук. На самом деле булаҕына оннук олоххо оннук баар диэн. Чудо баар диэн. Ону ол Юля Меньшова дальше кэпсиибин. Ол баҕалаах баҕарбыт плащ тиийэн атыласпыт. Онтутаны комиссионкаҕа эбит ол плаһа атыласпыт ол хаччытыгар ылбыт, онтон буллаҕына мин вообще билбэппин диир, туох эрэ бренд эрэ, ханнык фирма эрэ, туох эрэ мне просто понравилось и я купила диир. Ону ол театрга ханнык эрэ подружката, коллегата көрөн баран вообще ты ты понимаешь, сколько это стоит диэбит. Короче, ыннырык туох эрэ сыаналаах туох эрэ биллэр баҕайы туох эрэ компания үһү международнай. Баар ону өйдөөн көрүөххэ эрэ наада диэбит Сырдыына. Аһа. Ол ол плащ сыаната хас эмит төгүл ыарахан эбит. Чем ол кини атласпысыгыныттааҕар уонна этэр ол плащпын олох бырахпаппын диэн да гардеробпар ыйанан турар на каждый раз көрдөхпүнэ ол тугу көрдөхпүнэ били чудо существует чудо диэн баар диэн туох символ курдук Наша история вот дии. Ити курдук холобура барыгытыгар баар кырдьык ити хардыына хоруйбутун курдук ону өйдөөн көрүөххэ эрэ наада диэн. Барыбытыгар баар ону өйдөөн көрүөххэ эрэ наада диэн. Хардыынаҕа эмиэ наһаа туохтар бааллар, чудолар бааллар. Биирдэ бэйэтэ кэпсиэҕэ. Вообще наһаа интэриэһинэй. Ити Байкалтан кэлбиппитин кэнниттэн дьэ били уже маннык дакаастанна диэбит курдук да хас да киһиэхэ чудо буолла. Олох били туох эрэ үрдүк энергияҕа, вибрацияҕа били махтанан аҕай кэлбиппит дии. Махтанан, олох дуоһуйан, олохтон астынан, олох кэрэтин көрөн аҕай кэлбиппит дии үрдүк маннык туохха. Үрдүк вибрацияҕа үөрэн, көтөн, дуоһуйан, астынан. Ол оннук сырыттахха Олох били бара-барыта дьиктилээхэйдик барыта табыллан иһэр, хайда эрэ оннук буолар эбит. Ким эрэ өлбүт сибэккитэ тиллэн кэлэр, да? Аһа. Ким эрэ супер-приз сүүйэн ылар. Эм, өссө хайдах этэй, кимиэхэ эрэ олох бэйэлэрэ олох эккирэтэн кэлэ-кэлэ төһө эмэ телефонун нүөмэрин биэрбэтэҕин үрдүнэн эккирэтэн кэлэ-кэлэ Олох бэйэлэрэ бэйэлэрэ булан партнер буолабын, бизнестыыбын диэн эккирэтэн кэлбит партнердар бааллар, сорох-сорохторбутун да. Дьэ арааһынай итинник үчүгэй бөҕөтө буолла. Онон буоллаҕына ити били Байкалтан тарҕаһарбытыгар, Иркутскайтан кэлэрбитигэр Николай Турышев биһиги менеджербит, улахан менеджербит, наставникпыт, учууталбыт эппитэ бу энергияҕытын олох үтүрүмэн диэн. Ол курдук да холобура төһө даҕаны бу тулалыыр эйгэбитигэр тулалыыр бу бу бүгүн холобура дэриэбинэҕэ да төһө даҕаны маннык проблемалар баар буоллуннар, туох эрэ өйдөспөт түгэннэр баар буоллуннар, тиийбэт түгэммэт игин түгэннэр баар буоллуннар гынан баран олох били ол энергиябытыгар төннө туруохпутун наада. Харахпытыгар олох Байкал, ити баалга сылдьыбыппыт, Уосанан били махтанар, дуоһуйар, астынар санаабытын олох тута сылдьыаххайын. Ону күн аайы били сурунан да махталбытын хорунан, былааннарбытын, ыра санааларбытын, баҕа санааларбытын хорунан, били куйаарга туох ыытан, сигнал ыытан, уларыйан, тупсан, бэйэбит киэркэйэн, дууһалыын, сүрэхтиин. Эттиин-сиинниин, олохпутун барытын олох бэйэбит эрэ киэргэтэбит, ким да буолбатах. Кэргэнин да буолбатах, оҕон тем более буолбатах, аймахтарын да буолбатах, бэйэн эрэ киэргэтэҕин. Оттон били самокопа бэйэн искин биллэххинэ, бэйэн айылҕаҕын биллэххинэ да, тоҕо мин манныкпыный, тоҕо оннугуй, тоҕо миэхэ иннигий, маннык маннык диэн барытын сыаналаан, били хартыынабыт били кыраһыабай улахан хартыынабыт барыта пазлларынан олох тобус толору туолан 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 улахан улахан туох хартыына буолан тахсыахтаах. Өйдөөн көрүөххэ наада просто. Онон били олох диэн наһаа дьикти остуоруйа курдук иһин диэн тыллар таххалар димиигиттэн бэйэм да соһуйабын сэ бэйэм да соһуйабын гынан баран кырдьык оннук. Ону бу улааска ол күн кыргыттарбыт кытта эмиэ көрсө бары кэпсииллэр буоллаҕа дии. Ол бииртэн биир дьикти баар. Хайдах эрэ. Просто надо захотеть, можно в космос полететь диэх курдук. Онуттан ол академияҕа эрэ диэн буолбатах уопсайынан ханнык баҕарар туохха балаһыанньаҕа дии холобура биһи бу олоххо баарбыт улата улата оннук диэн ол ханнык үлэ халаатыгар ханныкка баҕарар ханна баҕарар баар. Онуттан мин бу академияҕа үлэлии сылдьан буолан академияҕа үлэлии сылдьаммын алтыһаммын бу наставник холобура этэрин толороммун да били өһөспөккө өсөһүү эмиэ баар этэ өсөһүү эмиэ баар билигин да баар холобура да өсөһүү диэн бэйэм бэйэҕин кыайарын сүрэҕэлдьиирин хайыыр туох систематически олох оҥорон иһиэххэ наада ону ол кэнниттэн олох киһи кыайан быһаарбат үчүгэй түгэннэрэ буолаллар соһуйаҕын эрэ дьиктиргиигин уонна олох уонна ону өйдөөн көрөн баран махтаныахха эрэ наада бу күннэргэ биир киһиттэн ыйыттым ону эн дьоллооххун дуу диибин хаһан эрэ миигиттэн ыйыппыттарын курдук туох это маннык туох диэн то оннук туоллаҕына дьэ дьоллонуом диэбит курдук эппиэт кэллэ били хаһааҥҥы эрэ мин курдук эмиэ На самом деле бу хаҥар олорорум, бу хаама сылдьарым, атаҕым үлэлиирэ, муннум сыты билэрэ даже да, хараҕым бу кэрэни көрөрө, айылҕаны көрөрө, күнү көрөрө, халлааны көрөрө. Араас туохтары истэриэм, истэр дьоҕурум баара. Толкуйдуур, саҥарар, кэлэр, барар бүтүн киһи физическэй тугун барыта үлэлиир да ону өссө туох наада дьол буолбатах да уонна оҕолорун холоро тэҥҥэ сылдьаллара дьиэлээҕин-уоттааҕын аһыыр астааҕын туттар харчылааҕын барыта чудо чудо диэн Уонна били барыта биһиэхэ анаан оҥоһуллубут дии бу аан дойду дии. Уу бу буорбут, үүнээлэрбит туттун туһанын туох салгын тыынарбыт да ити арааһынай кыыллар-үөллэр иһин барыта биһиэхэ анаан оҥоһуллубут, ону биһи сыаналаабат эбиппит. Вечно недовольные тугу да сыаналаабат эппит. Этэбин дии урут тэлгэһэбэр ньээм-ньээм үүнэрин вообще-дан өйдөөн көрбөт эбиппин ньээм-ньээм эбикки. Бу хас сыл буолла дии үс сыл буолла олох били астына-астына көрөҕүн олох. Бирээмэ быкайкаан ол сап-саахха сибэкки эйиэхэ муҥур дьолу биэрэрэ диэн наһаа дьикти турук. Хайда эрэ сарсыарда тураҕын, тахсаҕын таһырдьа күүлэҕиттэн ньээм-ньээм бөҕөтө этэ эйигин олох били кэтэһэн туралларын курдук иһинчэ короче хайдах арастык баҕайы наһаа дьикти. Оо, урут мин сибэккиттэн үөрдүм иһин диэн ким эмит кэпсээтэ хаалын что ли диэммитэ. Чүчэ бырахтарбыт быылаах иһин диэммитэ кырата. Билигин оннук бэйэм буолан олорон наһаа дьикти буолсуйна. Туох баар биһиэхэ анаан айыллыбытын сыаналаабаппыт, өйдөөн да көрбөппүт, аанньа да аахайбаппыт, өссө үөҕэн-тэпсэн үнтү киттитэн да. Ол иһин ити арааһынай аан дойдуга арааһынай куһаҕан балаһыанньалар буолаллар эбит. Били киһи ыарыйдаҕына бэйэтэ дьэ, дьэ өйдүүр батта дии, аа доруобай сылдьыбытын, кырыйдаххына эдэргин дьэ сыаналыыгын, төрөппүттэргин сүтэрэн бараҥҥын дьэ сыаналыыгын. Аа, ол курдук. Билигин холобура, аа, пандемия кэмигэр үөхсүбүппүтүн үчүгэйдик өссө куһаҕан балаһыанньа кэлэн олорор да, ыарахан. Өйдөнүн бу диэбит курдук дии. Эйэлээх эйэлээх урут олорбуппутун холобура сыаналаабат эбит буоллахпытына таах мээнэ буоларга буолбакка бурайсан дьаабыланаһа дьүлүйэппит буоллахпытына билигин олох улахан буола турар да маннык эмиэ буолар диэн туох оттон таҥараларбыт тохтууллар быһыылаах. Вот. Ситинник. Осунан бу биэриигэ мин чудо диэн баар диэммин өйдөөн ону таба өйдөөн көрөр көрүөххэ наада диэммин ити этэ сатаатым. Көрүөххэ наада эбит диэн. Онон сыаналыахха наада эбит диэн. Онтон хаҕаланар барыта. Аһа. Арай тугу эрэ гынар курдуккун, тугу эрэ санааҕар туох эрэ олох били хайыыр курдуккун гынан тугун да табыллыбат, онтон ньиэрбинэйдиигин иин батта дии. На самом деле барыта аттыгар баар, бэйэн искэр баар. Мантан бардаххына дьэ барыта табыллан аһыллан киирэн бараллар маны кэҥээтэр кэҥээн, эн үөйбэтэх-ахтыбатах үчүгэй балаһыанньаларын буолаллар. Наһаа интэриэһинэй олох. Онон бу Рождествонан холобура Рождество күн чудо диэн дьикти диэн баарыгар итэҕэйин диэммин ыҥырабын. Куттаммаккаҕыт баҕа санааларгытын баҕа санааларгытын булунун, бэйэҕитин булунун. Онно бэйэни булунууга элбэх үлэ наада, онтон толлубакка, куттаммакка бэйэҕит бэйэтин булбут киһи элбэх оҥорор быһыылаах. Хайдах оннук курдук саныыбын. Оннук дииллэр дии үөрэхтээхтэр. Холобура бу дьэ ол Байкалга наһаа үчүгэй баран кэллим, дьэ олох бэт да бэт, үчүгэй да үчүгэй диэн баран холобура мин билигин олорунан кэбистэхпинэ ол туохха наадалааҕый диэбит курдук дии. Для чего это было диэбит курдук да. Ол буоллаҕына билигин өссө элбэх киһиэхэ көмөлөһөрбүтүгэр саҕаланыы буолар буоллаҕа дии, саҕаланыы. Бу холобура түөрдэн киһи холобура бары үөрэн-көтөн астынан кэлбит буоллахпытына аныгыскы сырыыга саамай кырата аҕыһан киһи үөрэн-көтөн астынан кэлиэн наада. Чахчы бу маннык олохтон дуоһуйан астынан чахчы бу академия чахчы олох дьон туһугар үлэлиир эбит диэн өйдөбүлгэ кэлэн, ону эмиэ дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэн, тарҕатан, уол аҕуһан киһи аныгыскыга хас буола 160 да, оннук курдук дьаһаамай кырата. За этим что стоит диэн. А за этим что стоит? Маннык гыннахпына оннук буолуо диэн били наар үтүө өттүн, сырдык өттүн былааннаан, ону баҕаран, ону ырыҥалаан дии. Бары холобура кыра оннук-маннык өйдөспөт да түгэннэр баар буолуохтара, үлэ буолан баран оннук, барыта олох били арыынан, сыанан сотуллубут буолбат, как по маслу барыта буолбат. Ону уйар уйар дьон буолуохха, эрдээхтик хардыылыыр, кыраттан толлубат, харгыстары олох хардыылаан бараан да түмүктэри оҥоро-оҥоро сыыһаны-алҕаһы оҥорор эрэ киһи түмүккэ кэлэр буоллаҕа дии. Ол иһин холобура ой туох эрэ диэхтэрэ, ол туох эрэ хайдах гыннахпына туох эрэ диэхтэрэ эйин диэн олох дьик-дьах туттунара олох били тохтотоон эйин диэбит курдук. Хатаан кэпсээтим доҕот. Ти ол иһин хатылаа да хатылаа буолабын быһыылаах. Баҕар оннук иһиллэрэ буолуо. Өйдөнөр баҕайыны баҕар хатылаа да хатылаа буоларым буолуо. Шаура мин инник гынар дии наставникпыт холобура хатылыыр аҕай батта дии. Чтобы биһиэхэ манна киирэрин курдук гына хатылыыр ити. Повторение мать учения, повторение мать учения, повторение мать учения диэбит курдук. Ону холобура э, кини ити махтанан махтанан будьте благодарны, будьте благодарны дьиэ да дьиэ буолар этэ дьэ олох хатылаа да хатылаа, хатылаа да хатылаа. Дьэ кырдьык да оҥорон көрүүм эрэ ол туох ааттаах дьиэбит курдук да. Ол туохха махтаныахтаахпыный мин иин диэбит курдук. Уйдадаан эрэ этим дии. Эбиппин дии. Ол барар сирим баҕаны үүтэ, кэлэр сирим кэлии үүтэ буолан кэлбит олорор кэмим буолан иһин өйдөөн оҥордоҕум дьаҕата таҥара баарын иһин өйдөммүппүн диэбит курдук мин да мин диэн таҥара курдук сананаардаххына диэ Вот уонна билигин олох дьон хаҥарарын кэпсиирин тугу кэпсиирин хайдах боппуруостаахтарын дьону хайдах сыаналыылларын иһин барытын олох маннык билэ сылдьар буолаалар эбиккин бу киһи хайдах таһымҥа сылдьарын дьикти баай оо дьэ диэбит курдук аа чахаан эмэ улаатыаҕа диэбит курдук били оҕо состояниеҕатыгар оҕо состояниеҕа сылдьабыт как будто били улахаммыт возрастпытынан эрэ физически да улааппыппыт гынан баран били таах мээнэ оҕо курдук туох чаххаабый Улааппакка сылдьар эбиппит. Ону били улааппакка сылдьар буоламмыт били сыыһа-халты мээнэ били өһүргэнэн, мээнэ этиһэн, мээнэ-мээнэ толкуйа суох ону-маны гынан диэбит курдук да уонна дьону оннук сыаналаан, эн эрэ барытын бэт курдук да билээҕимсийдэ билээҕимсийдэ на самом деле оннук били тугун да сатаммат кэмигэр били оҕо оҕо аһаскар түһэн бараҥҥын, дьэ онтон проблемаларгын онтон булан ылаҥҥын ону отработкалаан, онтон үлэлэһэн, онтон хайаан били уже буола турар балаһыанньаны улахан киһи курдук улахан киһи хараҕынан сыаналыыр, көрөр, ылынар уонна били холкугар игин түһэр игин состояниеҕа тиийиэххин наада эбит. Ону ити бу холкутуйуу диэн ааспыкка Күн Боотуровнаҕа итини эмиэ наһаа чопчулаан кэлбитим. Холобура, холкутуйуу диэн, холкутуй диэн. Киэҥ көҕүстээх буол, холкутуй диэн итини ылынан кэлбитим. Холобура, иһин балачча ону маны билэбин диэн тиийбитим эрээри, иһин биир били билбэтин өссө элбээн өссө бэйэҕин кытта үлэлэһэр били туохтарын өссө кэлэллэр эбит. Ону уопсайынан киһини киһи бэйэтин Ой. Киһи бэйэтин кытта үлэтэ муҥура суох бара турар эбит диэн олох чуолкай өйдөөн кэллим. Буочча итинник истэн олор тулуйан истэн олорбуккутугар олох махтанабын. Бу кэлбит сыл олох барыбытыгар аптаах, алыптаах түгэннэри аҕаллын. Хас күн аайы бу олоххо баарбытыттан, орто дойдуга баарбытыттан дуоһуйууну, астыныыны толору дьоллонууну олох билиэххэ, билбэт да буоллахха билэ сатыахха искусственно кэлиэҕэ. Махтанара сатыахха. А, мин махтанабын ээ, аһаа, тут таксистка таххан иһим спасибо диибин эрэ иннин буолбатах. Аһаа. Махтанар түгэн наһаа элбэх, муҥура суох бара турар. Уонна ол махталынан, тапталынан олордоххутун барыта кэлэн иһиэҕэ. Бары доруобай буолуохха, уйгулаах быйаҥнаах олохтонуохха, хараҥа да баар, сырдык да баар. Ону били ортотунан көрөн, да эрдээхтик үлэбитин үлэлээн, элбэх дьоҥҥо көмөлөһүөххэ уонна эһиэхэ махтанар дьоннор олох күнтэн күн элбээн истиннэр. Саамай дьолу буолар. Ол ханнык эрэ материальнай олох били туохха хаалан хаалар эбит. Оттон эмиэ даҕаны ол хаччы баалын букатын наадыйбаппын диэн буолбатах, гынан баран олох хаччыны таҥара курдук көрбөккө бэйэтэ кэлэр чэпчэки баайдык. Таҥараны таҥара курдук, олоҕу таҥара курдук көрөн үлэлээн-хамсаан, дьоҥҥо туһалаан уонна миссия миссия быһыытынан ылынан ону Наһаа өйдөөхтүк хаҥарабын дии. Бэйэм бэйэбиттэн наһаа соһуйабын ээ, дьикти баайы. Хаттаан истиэм бу маны билин. Сохраняйдаан баран хаттаан истиэм уонна неужели это я диэбит курдук. Чэ оннук. Син өйдөнөн иһэбит, улаатан иһэбит. Бу куттас куобах курдук илибирээн-халыбыраан буолбакка Түргэн-тарҕан куобах үчүгэйин эмиэ көрүөххэ буоллаҕа дии. Түргэн-тарҕан, сымнаҕас, сылаас түүлээх. Куобах курдук эмиэ били балаһыанньаттан көрөн уларыйан да хайдах буоларый кини? Сиэрэй буолар, маҕан буолар да ол курдук эмиэ гибкэй буолуохха диэн. Түргэн-тарҕан гибкэй буолуохха диэн. Бу куобах сыла биһиэхэ элбэх үөрүүнү-көтүүнү, дуоһуйууну астынна аҕаллын. Уонна бу мин биэриилэрбин чугас дьоҥҥутугар иһин тарҕатыаххытын сөп. Баҕар биир эмэ киһи туох эмит баҕар интэриэс үөскээрэй диэбит курдук. Олох арахсыахпын баҕарбаппын диичэ чаастан ордук буолла. Ааска биир кыыска көрдөрөбүн бу мин прямой эфирдэрэ мин диэжим YouTube каналбын арыйан көрдөбүн уу чаама туу кэпсиигин диир. Дьону наһаа сылатыам диэммин өссө тохтуубун ээ диибин. Ол курдук аа. Чэ, аныскы көрсүөххэ диэри миин кытта бииргэ буолбуккутугар олох ис сүрэхпиттэн махтанабын.